dizone, 100-150 Mogor lorabe. Mari mari. Ó misá hotá hán hoibá, tuáñra Saudi Arob hola iye buzón nen, hotár biccác no zaibo, tuáñra Saudi Arob modde ruir hadirat bou WhatsApp or kuna sibo dua. Gornorin hotá biccác no zaibo, toódda sóiya. Assalamu alaikum. Aijja 18 tarík, 4 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár bái, onorár muúntu kissú Arkanor hóbor loiyéri. Añárar Mondur uttore zennún ehón láci aijja 18 tarík, 17 tarík, 16 taríkor mazé ARSA loiyéri ar Mog bagi loi hókumot loi zinir maramari solér, inor babote onorár muúntu kissú hotá loiyéri házir óiyi aijja. Onoráttu ekká duk óileyo hámaká aijja añár hotágún fúni zaiyó. Ki hoiyúm de, uggúa báiyor voice clip ó fúnaiyum, telephone record. Ekkada barí gorí video deháiyum, onorá fisóttu añár background video dehódde. Iín ó hodún ei Mog bagi ókkol, military ókkol zaga eri eri zargódde, zenin Mangala buli hoó, ei Rohingyadom buli hoó, Feramfuru buli hoó, zaga ba zagattún tará tanaci gorí uzu zargói. Étarattún añára yó acá gorí de mor báiyain endilla ek din Mog Bormattún Arkan sári zagói foribó. Añára Ruáingaré nize baze gosá diyóre Arkan. Yiánor acá loi añára así, aññí así, onorá asó, hókkol añára Ruáinga koum beggún asó. Tóile tará maramari bicí gorér, añára giyóde hailla lóti fúnidde, duwá añárar ARSAr báiyain de 1300 lóti Mog duñraiyé hoódde, endilla hoódde añára fúnni, onorár muúntu sábut cóñt dahái fariyum. Añára bicí ezzabil loiyóre hotá hoóir ebarar mazé, añára Mondu elaka hísafe híkkar maincóttu añára bicí talac gorí hoóir, ói sóiyi larái soledde, híyan sóiyi gulir abas ó asé, guli maramari din bidhibi gorí gorí añárar báiyain ehón bicí salak óigiyoi, Arkanor bútore asé de ítara. Tóile ítara zetómma bidhibi gorí di farer, añáráre bicí cúndor gorí ezzabil hísafe diyé, tará larái gorér, Mog loiyóre, Borma loiyóre, beggún seder beder, military ókkol zargói garit buri buri. Onorá añár fisóttu background or mazé dekódde bidhibi hín. Fúra foijjonto sailé beggún dekíba, añár bidhibi fisóttu lagai diyé de, onoráttu saité cúbida óiban. Abas bon gorí diyé de. Tóile toó onoráre aññí ekkán uggúa báiye voice clip, telephone record goijjé de, yián nani kena gorí aññí onoráre fúnai. Tará ki ki gorér, ki ki no gorér, onorá ehón ei bidhibi gán sailé, ei clip gán fúnile yó cár hará óibo. Baade ekkán abas ola bidhibi yó onoráre aññí fúnaiyum. Age cúru gorí onorá ei clip gán fúni só. Halo. Mama, tarare beggúnore Ferampur foóñsai di na, añára Usmani górot así. Há, gom óiye, gom óiye, gór eri no zaiyo. Aññí, aññí, aññí boi dekí diya. Ó bái, ere beci maramari, ó bái. Bade ere maramari soler de hon tarar loi? Ó, babla, Alekine Mogore lorai. Há. Ó bái, beci, ó bái, duwá Alekine lora de, bara dizone. 100-150 Mogore lora de. Há. Mari mari aró. Tarfore Bormar hókumote mari, moppara toppara ulta de félaiye. Há. Bormar hókumote ek fuare attór kena attór de lata di maijje diya. Ek fuare ulta de félaiye moppara. Ya, moppara mazé Mog nai noni? Nai, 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 kessú nai, kessú nai. Ítara ya hoñkke giyé? Ítara, ya, bati din asé ni, birisor mazé wa? Há. Birisor mazé boi táikke, kintu dahá za, amar górot to dahá za. Há. Goromor mazé eddur boi táikke. Eddur mazé goromor mazé boi táikke. Tor Rohingya tomar gáñthir mazé na zaga nai? Rohingya tomar gáñthir mazé fulic asé. Ítara, ítarare kessú no goré? Hé, kessú no goré, mari félai tuwar de ni, ni, beggún óile no óile, aijjare, aijjare tóile no óile beggún ziyata dóri félaibo diya. Mocora goré rin din. Ó. Tó aijja ere beggún ziyata dóri félaibo de. Uitara, uitara hoçé táke de? Tóile ji ji mor bái, añí clip eddúr gorí onoráre fúnaiyí, yián fúra di. Añí ela hoiyúm de ki en hoilé, onoráre kessú hotá añí sáf gorí dibolla video gán gorí de. Mani, etará larái gorí de hondhaile hondhailoi. ARSA ye hontaráre marer, Mog bagiye hontaráre marer, military ye hontaráre marer, yián onoráre añí buzái di. Eçé Ruáingar uddé militarir plan ekkán, Mog bagiré Arkanottú dafon. Ekkán beggúne gorédde kiyá hoilé, Añárar Mondur uttor don militarir torfóttun beci báiyainde átiyar faiyé dé héndilla añárar hañsé zana asé. Étararé átiyar dedde tuáñrar fara, tuáñra sóolo, tuáñrar farar mazé zenin Mog terrorist asé, iínoré tuáñrattún dec sára gora foribó, decóttun niyara diya foribó. Ekkale Mogoré dase Bormar hókumote bukot uzail de kiyólla héen hoilé tará ek dhoilla dórmo, Boddú dórmoré falon goré héen hoiyé dé. Zettór mazé Mogoré feñça feñça duróttu duróttu aníre tarár góror mazé, tarár farar mazé náthala bañdí bañdí zaga diyé, e ala taráttun Arkan híyan hári loito mone tará uggúa ferúlla zati, Mog zati hoóde híba. Tóile yá zettór mazé dec leféla bóla zu goijjé, yá tará Bormar hókumote buzí faijjé dé, e taráre decóttu dáfa foribó. Decóttu hon dizain loiyóre dáfa foribó saiyé dé, eçé Ruáingga noóile taráre dáfa bolla honó rasta nái. Yiánolla bóli taráttun Ruáinggare átot luwa foijjé. Ruáingga zodi ke honó uggúa tonzim goré dé fuain héen hoiléyo Bormaye nodórer, kessú nogorér. Toi ende Ruáingga, ende pablik rastar hañsar mazé onora background video dekót diyé héçe militari dháke zai, fulicor dháke zaiyóre, tarár átiyar gua loi áte dóri sai fare héen hoór. Kessú nohó bóle tará. Toi eçé video inor mazé báiyainde añárar video gorí dedde héçe hoódde fúnir. Mani itará añára zaiyóre itará to átiyar gua magi átot loiyóre tani ódde sai fare kessú nohó militari. Militari plan goijjé dé muthé Arkanottú Mog bagi, Mog terrorist zenin asé, iínoré nelai féla bolla. Incáalla, dahá zadde mumikká cómot zaiyóre hámaka Arkan eri Mogottú zagói foribó. Hédin añárar bolbola eddin solibó. Kiyólla solibó héen hoilé, Arkan añára azad goijjí de híyan, azad goijjúm de híyan, sábut cómot añárattú tákibo de tálla. Yar age age añár Ruáingga koum ókkol dec azad goijjé héen hoiyóre honókkada exhibit dahái nofaré. Faijjé dé oddúr añár Ruáingga koum ó Bormar hókumotor mazé cámil accíl, ham goijjíl. Eddúr be tará hoói faijjé dé. Enóle tará zettór mazé sábut hísab dahái nofaré, tóile añára ar mumikká ham gorí zai nofarí, añáráre Bangli buli hoói tará dhake dé. Kiyá dec azad goríbar cómot mazé añára nuaccílam, dec azad ói baade añára giyí hítar hotá saá de. Tóile ebaror mazé zennán dec azad añára Mogólloi larái goríri azad goríyum, ibá kiyamot aiyé foijjonto añárattú uggúa razuwane táibo, kiyá añárar koum yá salak ói giyói. Añárar koume yala nize baze video gorí, nize baze zar Twitteror mazé, zar accountor mazé tar exhibit ókkol rakí de tálla. Mor báiyain, beci kúcir hotá, e video iín dekíle, e Mog ókkol dár goiddé, Mogor fara ókkol fura de féledde, ekkale e Bormar lesá dóríri Moge añár Ruáingga koumoré beci zalail, dec sára gorí félaiye. Aijja añárattú 32 lakor uore añárar Ruáingga koum decór baáre Arkanor bútore nái. Arkanor bútore asé dé añára hísab gorí dé 5 lak ttu 6 lak, eén óile aró 60 lak lóti añárar Ruáingga koum decór baár kúle. Ó mor bazi ókkol decór baár kúle asó dé ítara. Tuáñra tó decólla fet fure nái. Tuáñra zodi ke decór balu borabor fet fure dé óile, balu borabor yad uçé dé óile, añárar Arkanor bútore zenin mujahed asé, añárar Ruáingga koum, Arkan Ruáingga Salvation Army, iínoré modot goró. Mukké thiañ diya no foribó, thiañ doiya thiañ dibó, hotá hoiya hotá hoibó. Ze tará lekí modot gorí fare, tará lekí modot goríbo. Tóile añárar zennúa freedom fighter asé, tará muúmikká zai faribó. Onorá kilífor mazé fúni faijjó, ar bíri bíri abasor mazé yó bicí hoór, tará 300 400 mogoré duwá arasár fuaindé lora lora guli mare dé dagói. Ó mor bazi ókkol, cúddure cúddure zargói dé deikkó né. Uggúa arasár fuain, uggúa Ruáingar fua, uggúa uggúa cíngor sóo buli mone goijjó. Zennín baár decór mazé munafiki gorór, baár decót boói boói WhatsApp-or kuna sibi dóri sibi dóri. Sóo onorá, arasár bolbola ki, arasáye goijjé dé ki, gorédde ki, tarár hímmot ki, sóo. Bicí mozbut óiye tará. Etará ettí din man nizam mari táke dé, aññí yar age age hoiyí. Tarár fiçór uore zetún uçé hétun tará bordac goré dé, tarár gaar zuaile honíkka eri nodibó saiyó. Onoráre aññí VDP fiddákottú daháidde iín aszu nomoribóu, abas nofúnodde tálla. Toóu aññí onoráre ekkala VDP dahái, baçí mikká magorí, abas fúnaiyéri, aññí yó fúniyum, onoré fúno. Toi arekkán gorí sáf ofán gom laibóu, añár Ruáingga koume gorédde ki ekkán gorí aññí abasán tuáñráre fúna dahái na, yián soóya. Dehón niya báizi óla. Bormar sórhare ya ulla áñçi zargói diyé, fera murur hálor hañsattu ziyán Mangala hál asé, Mangala hálot doinda hottún sórhar de asé zargói diyé, soóya áñçi ar ya dekkó ni ziya. Ótiya ekká zargói diyé, soó sórhar. Toóu misá hotá hán kebá tuáñra Saudi Arob hola iye buzón nen, hotár biccác no zaiba, tuáñra Saudi Arob modde ruir hadirat bou WhatsApp or kuno sibó dua. Gornori hotá biccác no zaiba, toódda soóya. Ehón VDP kiliyar gorí soóya. Itará mobba giri duwa sairgó RPG dekón hador loi duwa. RPG guló iba duwa sairgó mari ya ulla zargói diyé, faragún zola dibar maincé óile sudani maitté dekkó ni latta zargó na. Buzó nen? Ya zargói din soó tuáñra, VDP dekón na soó, latta cúddu zede pablikó saárua kéla. Ítara dini dhai kélar né, entu Ruáingga kéla saár dina. Ya dekón ni fúañre fúañre soó ya tuáñra. Ya ga, ya ora nefeng soó, pablikor ga modde bazir de kessú no, de átiyar dóri loi faribá. Héçe kessú no óibo. Dekkó ni ya larái gorí zafán zar diya. Soó latta hoddúr cúru óiye, soó beggílin soó. Saudi Arob hola ya kéla soó social media modde. Tóile mor bái ain, keén thaijjé de, Moge Ruáinggare keén thaijjé de. Ruáinggare bak cíngo héen no tháre tará etodin foijjonto añára Ruáingga beci norom accíl, norom kúalail, kiyá héen hoilé añára Ruáinggar gujja dóro no accíl. Zeénnin añára lidar ókkol adde, lidar namor bolod guru ókkol asé. Etarár zoriya añárar dam, añárar nam eddúr borbad giyói de. Tóile ya kiyá? Zennúa Abu Ammar Háfez Ataulla sáf asé. Híyo uggúaye Arkanottú uçí Arkanor mazé zettór mazé fuaindóre kabil banaiyé, ya buzí faijjé dé Mog Bormáye, Bormár hókumot oddó ya siní faijjé dé Arkanor mazé ki asé dé yían. Etodin foijjonto Mogor, Bormár hókumot oddón buzí nofaré Arkanor mazé ki asé, ki uiththé dé yían. Ya buzí faijjé moto taráre ya dháke loito saádde, taráre bol bañdíto saádde. Mogoré dafai nofaribó noóile. Ruáingga noóile Mogoré dafai nofaribó. Incálla, mui oddó onorá beggúne añárar Arkanor bútore zedún añárar musúlman Ruáingga koum asé, inolla dua gorí, étara yó bicí nazuk. Kiyá, ek farattú ek fara zaa forer, ei Rohingya dengóttun zargói, Feramurur ikká, Kúlabilottú, Gozibilottú, Mangalattú, ei fottí zaga zaga, fottí fara farattún, e farar lare óile o farar zar, hé farar lare óile e farar zar. Endilla, ítara hána lona yó bicí tonkisor mazé bezot fori giyói. Tákale yó, kiyá rati din eddilla larái soler. Honnát hotún marar hísab nai, gúm zai no farer manúic. Hás gorí ítaralla añára dilot kúli dua goijjúm. Ar añárar mujahéd ókkololla Allar hañsé hámic kom fañs ottó nuwásor mazé dua goijjúm. Allah zeén niki taráre zendilla ohón raikké, zita raikké, héndilla añárar Ruáingga zeénnin mujahéd asé ínoré zita raikké, kenkói dilor kúli dua goró. Aññí nize dua gorí, onorá dua goríba buli bicí acá gorí. Añár bidiyó gán eddúr mazé fúrai dilam. Bidiyó gán fúra foijjonto saiyó de ónolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.